Sjóstursflokkurin vil tryggja at öllum næmingum stendur í bogi að fá ókeypis tryggdarskói og lakna vottan soleiðis at tað kunnu fáa bláu bók. Tað er alneiðugt fyrir einar fiskivinnu hjá sum føroyar at vit hava ungdóm sum velur sjóvinnuna. Stórar avbjóðingar standa fyrir framan bæði innan fiski, farma og frálandavinnu. Tøy fer í høgtaði, sett krossvlista de, velkara P, tað ger eg.